конечно, есть и те, которые по нескольку раз уже были в зоне СВО. Прежде всего... Pasukan Muslim Chechnya kembali dikerahkan ke garis depan demi membantu Rusia melawan militer Ukraina. Rekaman iring-iringan tambahan pasukan Chechnya diunggah di Telegram Kadyrov 95 pada Rabu 1 Mei 2024. Dalam keterangan unggahan disebutkan, pasukan khusus Chechnya telah lepas landas dengan pesawat khusus dari Bandara Internasional Grozny ke zona operasi militer khusus. Pasukan yang dikirim dibekali dengan peralatan tempur modern. Pimpinan Chechnya juga turut melepas pasukannya ke garis depan. Diketahui Republik Chechen atau Chechnya menjadi salah satu wilayah di Rusia yang mayoritas masyarakatnya memeluk Islam. Kedua wilayah ini tak terpisahkan meskipun pernah saling serang. Pemimpin Chechnya Ramzan Kadyrov bahkan dengan senang hati mengirimkan pasukan untuk membantu Rusia dalam melawan perang di Ukraina. Общественный фонд имени первого президента Чеченской Республики Героя России Ахмада Хаджи Кадырова, который нам помогает всем тем, что нам необходимо в зоне проведения СВО. Главу Республики Героя России генерал-полковника Рамзана Ахматовича Кадырова. Иншаллах, победа будет за нами. В этом нет никаких сомнений. Ахмат! Сила! Россия! Мощь! Аллаху Акбар! Помочь русскому народу, Российской Федерации победить этот нацизм. У меня братья первый раз ездили, тоже вот решил. Инструктаж, научник, Download Tribun X sekarang, menghadirkan lokal menjadi Indonesia.